lexbar n lxir. Anɛam, d lexbar n lxir yettawḍen armi d ɣur-wen. Mreḥba yis-wen. Qqimet ḥsiset i ṛebɛa n ssaɛa i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi s tameslayt-nwen. Mselxir fell-awen, fell-akent. Lweqt-agi ur tettɛeṭṭil ara ad tfak tamegra. Wid yesɛan tibḥirin, sekcmen ɣer lmexzen lfakya i d-yefka wakal-nsen, ama d nneɛma, ama d lfakya d lxeḍra. Imken llan aṭas yid-wen ilan di tawant iferḥen s tafellaḥt n useggas-agi. Lameɛna imken llan wiyaḍ iwumi texṣer, ur ferḥen ara. Akka-agi i yella lḥal i win isteqsan: "Amek i zemreɣ ad amneɣ iḥemmel-iyi Ṛebbi imi tamegra-inu texṣer merra aseggas-agi?" Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ: Ssid ittṛebbi s leɛtab win i iḥemmel. Mi kulci ishel deg ddunit n bunadem, itettu Ṛebbi, ittkel ɣef iman-is. Ataya lmital ara ken-isfehmen ddeɛwa. Win ara yesqifen uxxam-is, ur ittruḥu ara ɣer luḍa ad yaf ṭṭejra i ujgu, lameɛna ad iruḥ ɣer udrar anida ara yaf ljedra iqwan, imi ṭṭjur deg udrar ttubexsent s ubeḥri, ǧehdent. Argaz-nni issen deg udrar ara yaf ṭṭjur iǧehden ɣef wid iddurin deg luḍa. Akka-agi bunadem ur iḥemmel ara leɛtab, lameɛna ma iqbel-it s zzwer, leɛtab-nni ad yuɣal fell-as d lbaraka, ɛlaxaṭer di lweqt n leɛtab ur ittkel ara ɣef iman-is, ad ittkel ɣef Ṛebbi, ad ittujhed laman-is. Ulamma ur tefhimeḍ ara acu ɣef i k-ijerreb Ṛebbi imi texṣer tamegra-inek, ttkel fell-as s laman ikemlen, ɛlaxaṭer izmer ad yerr taxṣart-agi d lbaraka fell-ak. Ṛebbi iḥemmel ad ibnu seg texṣart ayen ara yerren lɛaḍima i yisem-is. Lameɛna, ittqellib irgazen d tilawin yesɛan laman ameqqran deg-s. Wid ara yetteklen fell-as, ulamma ur fhimen ara acu ɣef ttafen iman-nsen deg lḥala yuɛren. Wid ara yinin: "Lḥemdullah, ssneɣ ur yettaǧǧa ara Ṛebbi deg lweqt-agi ujrab." Illa yiwen ilemẓi deg tmurt anida i d-ikker umenɣi, yuɣal-d d aɛsekri. Yiwen wass, akken ittujraḥ, iruḥ-as yiẓri-ines, yuɣal d aderɣal. Ataya ccehda n yilemẓi-nni, yenna-d: "Cekkreɣ Ṛebbi imi i d-iwwi ɣer dagi, ɛlaxaṭer deg leɛtab-iw ufiɣ lbaraka, ufiɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ am umeslak-iw. Netta yuɣal fell-i d agerruj yeswan akteṛ iẓri-inu." D acu-tt texṣart n tamegra d tama n lhemm i d-yeɣlin ɣef ilemẓi-nni iderɣlen? D ulac. Lameɛna taxṣart n tamegra i d-iwwi Ṛebbi fell-ak, izmer ad k-yuɣal d lbaraka, ma yella deg leɛtab-ik tqerbeḍ ɣer Ṛebbi. D netta ara k-isfehmen lmeɛna imeslayen-agi: tudert n bunadem ur d-tekka ara seg wayla-s ɣas yella di ṭṭaqa. Ataya lmetel: tmurt yiwen urgaz asaɛi terra-d aṭas. Ittxemmim deg iman-is, yenna-d: "Acu ara xedmeɣ imi ur sɛiɣ ara amkan deg ara sserseɣ tafellaḥt-iw?" Yenna-d: "Ataya wayen ara xedmeɣ, ad sseɣliɣ lmexzen-iw, ad bnuɣ wiyeḍ imeqqren, ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw d wayla-w irkul. Dɣa ad iniɣ i yiman-iw: A tarwiḥt-iw, tesɛiḍ aṭas n lerẓaq ixeznen i waṭas iseggasen, tura steɛfu, ečč, sew, zhu." Lameɛna Ṛebbi yenna-yas: "Ay amehbul, deg yiḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik, ayen tjemɛeḍ iwumi ara yili?" Akkagni, win ijemɛen lerẓaq iman-is ur yesɛi ara deg Ṛebbi. Acu ara yenfeɛ i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Kečč iwumi texṣer tamegra, cekkeṛ Ṛebbi, ɛlaxaṭer lukan terbeḥeḍ, tuɣaleḍ d asaɛi, tettuḍ Ṛebbi. Yerna lukan ad terbeḥeḍ ddunit irkul, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ lxir-ik ɣer laxert mi ara temmteḍ. Ṛebbi iqqar-ak: "Ur ttkel ara ɣef ugerruj-ik ilan ɣef lqaɛa, anida tettett takekkuct d sdid, anida ttakren imkerḍen. Lameɛna jmeɛ i yiman-ik agerruj deg yigenni anida ulac texṣart. Ɛlaxaṭer anida yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik." Ilemẓi-nni yedderɣlen, icekkeṛ Ṛebbi ɛlaxaṭer deg leɛtab-is yufa Sidna Ɛisa Lmasiḥ i t-isellken seg ddnub-is. Akkenni ara yesɛa tteḥqiq belli ila amkan fell-as deg igenni. Armi Sidna Ɛisa yuɣal fell-as d agerruj yifen ula d iẓri-ines. Ittwakteb ḍiq-nneɣ axfifan, ilan n teswiɛt, ixdem fell-aɣ akter n wakter yiwet taẓit lɛaḍima n dayem, alaxaṭer nettxezzir mačči ɣer leḥwayeǧ ibanen, lameɛna ɣer tid ur nban ara. Imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant n dayem. Ihi, i win iɛetben, alaxaṭer texṣer-as tamegra, i win yufan iman-is di ccer, Ṛebbi yebɣa ad k-ihder s imeslayen-agi yettwafen deg Inǧil. Ur ttuqam ara aɣilif, ur qqar ara acu ara nečč, acu ara nsew, acu ara nels. Qelbet uqbel ddula n Ṛebbi d lḥeqq-is, irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. Ataya wayen isteqsa yiwen nniḍen, yenna-d: Acu ɣef Ṛebbi yettaǧǧa-s ad yerbeḥ umcum yettskiddiben ixedɛen, wama d nekk ilan d lmumen ihedṛen dima ṣṣeḥ, ur rebbḥeɣ ara merra? Acu ay tenfeɛ tikli lɛali akked laman deg Ṛebbi, ma yella d amcum i irebḥen lxir? D Sidna Dawed i d-yennan deg Zabur: Ur reffu ara iman-ik ɣef ddemma n umcum, ur ttasem ara ɣef wid ixeddmen lbaṭel. Alaxaṭer imcumen ad ttwakksen, lameɛna wid yettrajun Ṛebbi ad werten lqaɛa. Cwiṭ mazal, dɣa ur yettili wara umcum. Sidna Ɛisa yefka lmetel i aɣ-isfehmen ddeɛwa-agi, yenna-d: Ddula igenwen tettemcabi ɣer bunadem izerɛen zerriɛa lɛali deg yiger-is. Lameɛna mi ṭṭsen medden, yusa-d uɛdaw, izreɛ aqulab deg yirden, dɣa iruḥ. Mi d-imɣi nneɛma, terra-d lɣella, aqulab iban diɣen. Iqeddacen n bab uxxam usan-d a s-inin: A Sid, ɛni ur tzerɛeḍ ara zerriɛa lɛali deg yiger-ik? Amek armi yella aqulab? Iǧaweb-iten: D aɛdaw i ixedmen ayagi. Iqeddacen-is nnan-as: Tebɣiḍ ad nruḥ ad t-nejmeɛ? Yenna-yasen: Ala, amer mi ara tjemɛem aqulab ad tqelɛem irden yid-s. Anfet-asen ad gmen sdukli ɣer tamegra. Di lweqt-nni ad asen-iniɣ i yimeyyaren: Qelɛet uqbel aqulab, cidet-t s tadliwin, ad t-sserɣem, lameɛna jemɛet irden deg lmexzen-iw. Ataya lmeɛna lmetel-nni: Win izerɛen zerriɛa lɛali d Ɛisa Lmasiḥ. Iger d ddunit, zerriɛa lɛali d arraw n ddula Ṛebbi. Aqulab d arraw n Cciṭan neɣ imcumen. Tamegra d lefkak n ddunit, imeggaren d lemlayek. Dɣa am akken qelɛen aqulab ḍeggren-t ɣer times, akka agni ara yili lefkak n ddunit. Sidna Ɛisa ad iceggeɛ lemlayek ara iqelɛen si ddula-s ayen illan d ssebba uɣluy d wid ixedmen lbaṭel. Ad ten-ḍeggren ɣer times yerqen, anida ara ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas. Dɣa ad cɛacɛen iḥeqqiyen am yiṭij deg ddula n Baba-tsen Ṛebbi. Kečč yuqmen aɣilif ɣef imcumen yerbaḥen, issin ukafi uḥeqqi ur ittwaf ara deg iṣurdiyen n ddunit. Akken ay nesla ayagi, yenna-d Sidna Ɛisa: Ur jemmɛet ara igerrujen ɣef lqaɛa, jemɛet agerruj-nwen deg igenni. Aḥeqqi ad yaf ukafi-ines zdat Ṛebbi ass n lḥisab, ma d amcum yerbaḥen deg ddunit, Ṛebbi ad yeḥkem fell-as. Acu ara yenfeɛ ayen yerbeḥ ass-nni? Ṛebbi yettaǧǧa-t ad yerbeḥ kra lweqt dagi, iṣebber ɣur-s, imi ur yebɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna yettraǧu ad itub, ad yuɣal ɣur-s. Ṛebbi ḥennin d ṛṛaḥim. Lameɛna ma yugi ad yendem umcum, ad yettwaɛaqeb ass n lḥisab, ass-nni mi ara iqabel uḥeqqi akafi-ines sɣur Ṛebbi ilan d aḥeqqi. Lameɛna, yelzem-aɣ ad nmeyyez uqbel ara nkemmel lehdur ɣef ddeɛwa-agi, d acu-t d aḥeqqi zdat Ṛebbi? Ad tǧawbem, d win ihedṛen dima ṣṣeḥ, d win ur nxeddeɛ ara, d win itebɛen tikli lɛali. D tidet, lameɛna awal Ṛebbi yessefhem-aɣ ulac aḥeqqi, ula d yiwen kan. Yeɛreq-asen akk ubrid. Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd. Keččini, d acu-k imi tḥekmeḍ ɣef lɣir-ik? Aḥeqqi zdat Ṛebbi, mačči d win itteklen ɣef iman-is ad ihder dima ṣṣeḥ, mačči d win ittzuxxun, imi ur ixdeɛ ara gma-s, mačči d win iḥekmen ɣef imcumen ixeddmen leḥwayeǧ-agi. Aḥeqqi d win itteklen ɣef lḥeqq i as-ittunefken sɣur Ṛebbi d tikci. Lḥeqq i d-ikkan s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, win ur nessin ara maḍi ddnub, win i d-yuɣalen d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulama ila d asɛay, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, iwakken kunwi ad tɣennum s tigellilt-is netta. D Sidna Ɛisa i d-innan, win yufan tudert-is dagi deg ddunit, yeɛni win yerbeḥen di lxedɛa d lekdeb, ad as-truḥ di laxert. Lameɛna win iwumi ara truḥ tudert-is ddemma-w, ad tt-yaf ass-nni lḥisab. Kečč yettmeyyizen lxir i yerbeḥ umcum deg ddunit, ur ttasem ara fell-as. Lijaṛa n ddnub d lmut n dayem ara yerbeḥ win ur ntub ara. Lameɛna tikci Ṛebbi d tudert n dayem deg Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ataya akafi ara iqabel win ittusemman d aḥeqqi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Argaz wis tlata yenna-d s terẓeg, ssneɣ kra n medden ur nettarra ara merra ddehn-nsen ɣer lehmum n wiyeḍ, tessen, skiddiben, lakin Ṛebbi ittqellib tizzila-nsen, rbaḥen di kulci. Ɛni d tikli-agi i iḥemmel Ṛebbi? Ula d nekk ttẓallaɣ, lameɛna ur sɛiɣ ara annect i sɛan igad-agi. Ɛin-iyi ad amneɣ Ṛebbi d Ṛebbi lḥeqq. Ittwakteb wawal Ṛebbi, ur ttemmeɛ ara, d ddnub. Yenna-d Sidna Ɛisa, ayen ara tessutrem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ iwakken ara yettwaḥmed yisem n Baba. Ssutret, ad awen-ittunefk. Ma kunwi ilan d imcumen tessnem ad tefkem leḥwayeǧ lɛali i warraw-nwen, ɣ-ssneɣ d Baba-twen ilan deg igenwen, ad yefk leḥwayeǧ lɛali i wid i s-t-issutren. Lameɛna, ma yella lḥaǧa-nni ur illi ara i lxir n win i t-issutren, ur as-ittak ara Ṛebbi. Akken ay nmekta di lebda nnuba-agi, mi kulci yeshel di ddunit n bunadem, itettu Ṛebbi, ittkel ɣef lxir-is. Ma tessutrem-as i Ṛebbi rrbeḥ n ddunit, iwakken ara tezhum am wiyeḍ, ur kent-ittak ara. Lameɛna qelbet amezwaru ad txedmem lebɣi-ines, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed.